America kaw na madu, Myen mung de na madu rai na, anhte dai gaw rau hpung mung jaw, yu ni yu sa ai yawng hpe mung, gap gap hkrum na lam hkrum yu ai. Dai rai ni anhte Malay kaw yu ni yawng manam zawn zawn, madu zawn zawn de hkrai rai nga, anhte yawng gaw madu hku na, dai gaw anhte a nu ga de naw hku lam hta, shaloi mung sit shang ga ngu na matut na ga saw ni hku re. Dai ni matut na tsun mungga rai tsun yang, shana dai gaw hku sa na ya ai hte hkoi. Langai gaw shara hpawng anhte hpung up sara ya, Myitkyina de i nga nga ai, shani hpung shi shada ga shaloi, Miwa hpung up wa gaw mani du na hku rai sai ndai. Myitkyina du shaloi anhte hkap htau hkrum ai lam, Chyum jawng yu hku rai hta shang ai lam, grai hkrak hku rai sai nga na, tsun wa hku re, dai majaw dai ni, anhte rau akyu hpyi ya ai, gam bungli anhte Miwa shara, woi sa wa hkum lam mung, awng dang hku rai sai, ya shi du jang, i, mahkra si bai tsun na re. Langai gaw ya dai ni anhte Mana Friday shana, Japan kaw nnan rawt ai tsunami byin ai lam hpe anhte yawng chye sa na re. Anhte Myen mung masha ni grai law ai, dai hta anhte Jinghpaw nawku hpung lahkawng nga Tuju gaw, dai gaw dai shana nkau mi, ngai shana nsen hpung set hkat yang, hpung hkrang gat law, ana dai Japan na manang hte hkai shaga ai mung, shanhte hte hpung nan n mai shaga i, wan ni pat mat ai hku ni, grai yak nga hte ni, dai majaw shanhte Japan de nga ai, anhte amyu sha ni law law nga ai, Myen mung sha ni law law nga ai, Japan ni mung grai ndai, ning tsa ning jan hta, sawng dik ai hku na, manghkang kabu ai, re ai majaw gaw, anhte grai kajawng nga ai, dai ni anhte kyu hpyi lam hta mung, ta gaw du hkrai mung, kyu hpyi myit dum ya ga, ngu na tsun yu hku re. Bai langai gaw, dai ni anhte, Drama Wunli Church gaw anhte Myen nawku hpawng gaw, shaning 20 ning hpring ai chyeju shakawn hpawng galaw hta, Myen amu madu hpung shana hkrit i, dai na anhte hpung kaw na Mana tawng de sawng gaw mat tim ren, anhte karum wa i, laika langai hte kumhpa shadu ya hku na, dai ni hpung a ningbaw rai nga ai, sara Labang Gaw Seng hte manang gaw mi, dai de ya de na sa lawm ai re ngu na, anhte tsawra ai hpung hta ni hpe shana hku re. Dai ni anhte Karai Kasang a mungga hpe chyawm dun la na, yu ntat da ai ga gaw, anhte Pru-gam kaw mu sai, ren lam shagu hta kaba dat wa ga mu re. Chyum laika ndai gaw, anhte yen na ga na re. Dai ni anhte MBC a ndai lungwa npu kaw Ehpesu laika daw ba 4:15 hta dang mu n mu, nye mi gaw hpyi mu sai, mi set set ai, mi set set ai gaw n mu ai. Ndai anhte MBC a ga baw rai nga ai. Tsawra ai myit hte tengman ga hpe tsun nga yang, Hkristu ngu ai baw hte lam shagu hta kaba rawt wa ga, ngu ai, ndai ga baw hpe lakam na ni n-gun chyawm la ga, ngu mi hku re. Ya anhte ndai chyum laika hpe rau sha chyawm hti hku di ga, myit dai. Tsawra ai myit hte tengman ga hpe tsun nga yang, Hkristu ngu ai baw hte lam shagu hta kaba rawt wa ga ai. Ya dai ni ngai hku na, ndai lam hpe tsun shaloi, shawng daw na, tsawra ai myit hte tengman ai ga ngu ai, Hkristu ngu ai baw hte ngu ai rai n tsun yang, lam shagu hta kaba rawt wa na gaw, ndai hpe n-gun jaw mi hku re. Dai ni anhte hkalup hpung hku, dai ni Malaysia lu hpung an gaw hkalup hpung hku sa mu re. Makam masham hpung amyu myu nga kaw na, Malay kaw anhte lu shaloi, ya gulawng Catholic mung, san di hkan e nawku nga ma, ma ni dinghku hpawng langai kaw Catholic na sara kaba ni hte rau nawku ai, jahta ai. Rai ma, shanhte mung shanhte lam tsun dan ai. Rai ma, dai ni anhte mung gara mungdan ngu timung, hkalup makam hte hkawm sa re. Rai dai ni, hpung nkau mi, hpung law law nga kaw na, nkau mi gaw, wenyi lam galu kaba na hpe tsun ai, kaga amyu sha lam yan law, kaga bawng ling lam su hkrang wa kaga i ndai, n lawm ai, amyu sha lam ni kaga n tsun ai, wenyi sha tsun ai. I ndai, kaga hpa n hkang ai, ndai hku tsun wa ai shaloi, kaga na anhte mung, dai hku chye na, rai timung dai ni, ndai chyum laika gaw tsun ai shaloi gaw, Hkristu ngu ai ndai i, tsawra ai myit hte tengman ga hpe tsun nga yang, Hkristu ngu ai baw hte wenyi hta kaba rawt wa nga hta, dai hku sha n tsun ai, lam shagu ngu ai hpe tsun ai. Kasa Pawlu ndai hpe tsun ga lam hta, dai ni anhte masha langai hku na mungkan ga ai tsap shaloi, tinang mung tinang amyu hku tsap ai, mungdan mung mungdan hku na nga wa, gala mi rai rai nang gara kaw du jang, gara mungdan na sin sin di. Ya anhte mung gara mungdan na du na n chye, dai mungdan na sin sin wa ai. Rai timung, anhte gaw hpa baw amyu ngu naw nga, ndai hta hkan na dai ni anhte myit re lam hta, makam masham hpung law law nga i, makam masham religion law law nga na, anhte gaw dai ni Christian ngu nga ai. Christian kaw na anhte gaw Baptist hku na sa ai. Ndai sa lang hta, dai ni anhte sa wa mahkun gaw, anhte wan lui langai hte sa ni, hkum dingdung bawng ling galu kaba wa na ngu ai sa lam re. Dai majaw anhte hkalup gaw holistic mission, English hku gaw dai hku na, sasana ladat hta anhte lang shaloi holistic mission ngu gaw, Jinghpaw hku gaw hkum dingdung, ndai Myen ga gaw wet zone, i ndai hku sa. Dai ni anhte Malaysia kaw du grau lu dat lu anhte gaw holistic mission a, i ndai hkringhtawng raw na na re, ngu na shawng nnan tsun. Dai nnan Chyum laika gaw, wenyi lam sha myit mu rawt kaba wa ga, nga na tsun na rai nga, rai timung, dai ni lam shagu ngu ai ga si lang ai hta, dai ni anhte gaw, rara kaw mi du timung, anhte lam shagu a matu myit rai, ngu na, nambat langai hku na tsun, ndai lam shagu ngu hta dai ni anhte marai langai hkrai hku, lam shagu kaba wa ga galaw ra ai, lahkawng dinghku, anhte dinghku gaw dai ya, lai wa sai bat hta Jinghpaw masum de ai, ya, hpawt lit ni, ndai Wednesday hta mung anhte dinghku langai bai di na myit anhte shana sai. Ngu yu gaw, dai ni dinghku hku na sa wa ta, dinghku langai hkrai hku na mung anhte gaw lam shagu rawt kaba wa, ndai hku, dai na amyu hku na mung, amyu sha lam hku na mung, galu kaba wa. Dai ni anhte gaw gara mungdan lu ting dai amyu re nga, masha man e n mai tsang hku gaw amyu byin na, dai yang e grai tsang nga hku re. Dai na anhte buga hpung hku galu kaba wa ngu hta, buga hpung hku lam shagu kaba. Ya dai na anhte buga hpung Malay kaw du nawku taw jaw, anhte hta gara majang ra ai, hkum tsup ra ai, shaman ra ai, i, lam amyu myu naw ai, lam shagu hkum dingdung naw kaba wa ai. Dai na Malaysia, ya anhte manang ni mai dan hkan na ni hte shaka shaja gaw, sara nanhte ndai hku kam ai anhte madat ai, dan nanhte WhatsApp kaw mara, mungga ni madat, mahkawn hkrit dat. Anhte a madat anhte hpe masha mung mu taw. Dai majaw dai ni anhte ndai gaw anyi angaw n mai ai. Mung yu gaw dai ni anhte hpung masha dai ni grau lu timung, buga hpung hku tsap sai kaw na, buga hpung a sari sadang rawng hku na, anhte a nga ai nawku ai lam, mahkra ndai lam ni hta re. Ngu jang mungdan hku na myit ga, dai ni anhte Myen mungdan, bai zawn hpyi hpyi n byin ai majaw dai ni, ndai maga sha, sanat sha n dum dat ai majaw dai ni, anhte gara kaw du hkrum, Myen mung passport hta le masha ni htin de ngu dai hte rai. Dai ndai gaw mungdan langai a lam shagu hta kaba rawt wa lam n nga majaw, ndai hkat sum ai lam gaw, masha ni gaw, masha mungdan hta shaloi, mungdan hku shagun jawm hkat wa ai gaw, anhte kayang hta gaw lam law law byin ai lam re. Dai majaw dai ni, marai langai hkrai hku, dinghku hku, amyu sha hku, buga hpung hku, mungdan hku na, mahkra anhte gaw lam shagu, bung ring ai hku na, hkawm sa na na re, ngu na, nambat langai hku na ndai tsun yu hku re. Dai ni anhte MTBC a ga baw i, lam shagu kaba rawt wa na ngu shaloi, dai ni anhte gaw lam shagu ngu ai ga si hpe dum na matu tsun yu hku re. Nambat lahkawng hku na gaw tsun yu ga ai. Dai ni anhte prat masa ndai galai shai wa hta, ndai prat amyu myu nga wa na, dai ni ngai hku na kalang tsun sai, ndai hkawng, kalang hkawng lang ndai ngai chyahtum tsun. Christian Aid ngu ai ndai, ndai buga hpung a asak, ndai prat hpe tsun ai shaloi gaw, schools nga hku nga ndai, sara kaba ni tsun da ai. Nambat langai gaw, Early Christian Aid ngu ai. Shawng nnan Yesu Hkristu sasana galaw nna, Yesu Hkristu hkrung rawt wa nna, kasa ni a prat hpe tsun ai. Ndai gaw New Testament spirituality ngu ai, Chyum laika, kasa laika kaw mu lu ai, buga hpung ni a, hpung masha ni a myit jasat hpe tsun ai. Dai ten gaw New Testament spirituality. Galoi mung masha mung ya ngang ya, machyi masha mung shamai ai, alu nbang ngang 13 ya kalang ta, galau si wa, lam gaw dai ten gaw Yesu hte grai naw mi ai, masha gaw mungga hte kalang ta, ndai hku sa wa ai. Dai hpang gaw, kasa Pawlu ni, kasa ni hpaw tsun gaw, buga hpung ni law law pru wa, Yuda masha ni e kaga, Gentile ni law law byin wa shaloi gaw, Hellenistic ngu ai, dai prat rai wa ai, dai prat gaw, spirituality, spiritual doctrine ngu ai, ndai masa, kaga hpa mai tsun ai, wenyi lam hta tsun ai, dai prat. Hpa majaw rai yang, Yuda masha ni gaw circumcise galaw ra, matu gadoi ra, hpung masha dai. Dai hte na ma hkang hku, ndai kaga amyu kaw na Hkristan dai wa ni gaw, matu n kam gadoi. Anhte Yuda masha hte Hkristan hte dai ma hkang hku, yan gaw, buga hpung kata gaw mung, Hkristan dai wa ai hta ndai Yuda masha hte kaga amyu sha ni hpe conflict law ni, manghkang problem law ni. Dai majaw ndai kasa Pawlu gaw dai majaw, Yuda masha n nga, Helleni masha n nga, mayam n nga, htaw madu n nga, ginhka lam n nga nga, ga si dai hpe law law nga ma, hpa majaw buga hpung hta manghkang law, Hellenistic gaw dai manghkang law re. Dai majaw ndai kasa ni hpaw tsun lam hta ndai hpe n-gun dat wa lam nga re ni. Dai majaw dai hte na gaw, kaga hpa ဘက်စုံဖွံ့ဖြိုးရေး law hpa, myu sha lam n mai tsun ai. Myu sha lam tsun hte manghkang rai sai. Dai majaw dai hte na gaw, wenyi lam sha tsun. Kaga hpa n tsun, wenyi sha tsun. Dai majaw dai hte na yawng wenyi hta ahkying lu nna, ndai 900 hku re. Dai na prat masum du wa jang gaw, Christendom ngu ai ndai, Catholic spirituality ngu ai. Catholic ngu yang dai hku na Catholic President e universal ngu ai, Catholic ngu ai. Ndai universal mungkan ting Hkristan tai ra ai ngu yang dai Muslim ni ndai hku sa ai, kaga ni ndai hku yawng gaw dai hku rai yang. Rai nna, Hkristan ni ningbaw ni nga ni gaw ndai 2000 jan hta i, AD 2000 jan hta byin wa. Yawng Hkristan n tai n mai, gasat ai, sanat hte gasat ai. Nhtu de hkam. Hpa nang hkalup hkam na, gawng ni hkam hkam nsen Hkristan nang rai sai, Hkristan dai gasat. Ndai masa hku na Europe mungdan ni byin wa ai. Ndai malawng dai Europe kaw na gasat mat wa shaloi, Hkristan yawng tai mat wa. Dai gaw ndai Christendom ngu ai, Hkristan mungdan shatai ai hkra, ndai hku na lai wa sai hku re. ဘာဖွံ့ဖြိုးရေးတွေ hpa mi hkum tsun, Hkristan dai rai sai, hkam na rai sai, hkalup hkam n hkam, koi taw shang hkyan sai, mahkra Hkristan shatai ndai ladat sa hku re, dai prat mung anhte kalang lai sai. Prat mali gaw hpa bai du na, Reformation ngu ai prat bai du wa ai. Reformation ngu gaw Martin Luther ni galaw wa. Ndai, anhte jau, Kyu jau ni gaw, Chyum laika nanhte hpung sha ni mai hpyi ai, kyu hpyi yang nanhte na rai mai hpyi ai. Lam amyu myu i, dai hku na pat wa shaloi gaw, Martin Luther gaw, ndai gaw Karai Kasang a Chyum laika hku hpyi yang n jaw sai nga na, shi myit ai shaloi, ndai Reformation galaw wa. Dai majaw Protestant ngu ai, hku wa shaloi, ya gaw Anglican law, Methodist law, ya anhte hkalup law, kaga amyu myu pru mat wa gaw, ndai Reformation a majaw. Dai majaw Protestant spirituality re, dai prat na ni gaw, yawng dai e, bai gram jang ai. Yawng dai buga hpung kaw na, n mu ai mahkra, ngai gaw ndai hku she ra nga na, gram mat wa ai. Ndai hte hta gaw, hpa myu tsaw ni, hpa ni, kaga Christendom ni, hpa ni, dai masha hpe hpung sha dai, dai rai sai, hpung kata kaw nan bai gram mat wa, ndai 900 lam hpe mu lu re. Dai prat lai ngut hpang gaw, modern prat, 2800 hpa wunjin du wa ai, dai lapran du wa ai gaw, ndai modern prat ngu du wa ai gaw, shanhte a prat na myit jasat wa gaw rai nga, anti-spiritual ngu ai, wenyi lam sha social ngu ai, လူမှုရေး maga de n dum dat wa. Dai majaw jawng ni hpaw ya sasana sa hkru ai ngu gaw, jawng ni, tsi rung ni hpaw, စိုက်ပျိုးရေး, မွေးမြူရေး shin, ndai lam amyu myu hpe shin mat wa. Dai majaw anhte Myen mung hpe yu sai gaw, Myen mung a nambat langai college gaw, Jackson College ngu anhte yawng chye. Ya Yangon de su byin wa, Jackson College ya ru jaw, ndai gaw Myen mung a labau gaw nambat langai. Dai anhte hkalup sara ni hpaw ai, sasana sara ni hpaw ai. ပျဉ်းမနား ရေစိမ်တက္ကသိုလ် ngu ai, စိုက်ပျိုးရေးတက္ကသိုလ် ngu ai, dai gaw anhte hkalup ni hpaw ai, jaw ai sai. Dai na ya anhte kaga jawng ni tsun e, Myen mung Jinghpaw mung kaw rai gaw, Kut Hkai kaw langai nga ai, Sam Nung a Kut Hkai kaw nga ai, Manmaw de gaw, Manmaw kaw jawng langai hpaw ya ai, Myitkyina kaw ABM jawng hpaw, ndai kaw na sasana jawng kaba ni hpaw ya ai. Ndai gaw modern prat na sasana sara ni a myit jasat gaw, masha amyu langai gaw wenyi lam sha n mai ai, dai majaw ndai hkum dingnung bawng nna, ngu ai dai kasa, dai majaw anhte Jinghpaw laika ni gale ya, laika ni ya hpung sha ai hte nang gara hku hkawt mai hkawt ai, Chyum laika n mai hti ai, ndai masa zawn re majaw, shanhte ndai ni mahkra gram jang nna sasana ladat, myit jasat mahkra galai nna modern prat gaw dai hku sa wa ai, ya du hkra anhte dai ladat lang ai. Ya matut na, ya anhte du nga prat gaw hpa rai nga, postmodern ngu ai, prat dat lai ai, ndai rai nga du. Dai shaloi anhte a myit jasat gaw hpa rai nga ai, marai langai hkrai kaw na, wuhpung wuhpawng ngu de sa wa, personal ngu kaw na community ngu de sa wa ai da. Dai majaw ni anhte a myit jasat ni gaw, mahkra galai la ma, prat hta hkan na galai la. Ya, ngai gaw gara hku ngai hkrai galu kaba wa hkrai rai sai, an nu wa ni rai rai sai, dai hku mai, anhte a wuhpung wuhpawng hku na sa mat wa na sai re, dai ni na postmodern gaw, ndai community ngu ai wuhpung wuhpawng ga de sa wa hku re. Dai majaw mi tsun nga ai, tsawra ai ni hte tengman ga hpe tsun nga ai, Hkristu ngu ai baw hte lam shagu kaba rawt wa ga, ngu shaloi dai ni, anhte dum na matu gaw, ngai hkrai kaba rawt wa na, ngu ai n mai ni? Anhte wuhpung wuhpawng hku, amyu langai hku na, mungdan hku na kaba ra ai, ngu ai, ndai myit jasat hpe, postmodern spiritual ndai hpe bang ra.